Aa nĩ amwe katĩ wa ala ngũmbanĩsye, ĩndĩ kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Kyama kya alimũ kana kyama kya kũtetea mavata ma alimũ ma sukulu sya sekondalĩ na imanyĩsyo sya katĩkatĩ, KUPPET, nĩkyamyenda silikalĩ kũnenga ndaĩa ũtwi wa koti wa kũũngamya mũvango wa kũmenda asyai kũtũmĩa mũtandao wa eCitizen kũĩvĩa syana syoo fees ila syĩ masukulunĩ manene ma sekondalĩ ma silikalĩ kana national schools. Mbunge nene kũsyokea syĩkalo syayo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Na maũvoonĩ angĩ nĩ kana kavindanĩ kaa mũvĩa wa koti ũendee na kũkũsĩĩa ũvathũkanu na silikalĩ ya katĩ, nguthu ya ma MCA thanthatũ ala mathakiw'e kotinĩ kwĩ mwakanĩ wa 2017 maikonana na ũlũsani kana kũkenga silikalĩ kwa kũya na kũtũmĩa naĩ ilovia sya kĩnandũ kya CDF ndambũkanĩ yoo ya Dubai. Matwaĩtwe nĩ ũla waĩ mũyumbe ĩvinda ĩsu, Mũsimba, nĩmavetangĩiwe ĩkoani yoo ĩtina wa kũkosekana kwa ngũsĩ kuma ĩla ĩkoani yĩĩ yathakiw'e kotinĩ mwakanĩ wa 2014. Kwa maũvoo asu, katĩ wa angĩ, nĩ naũkethya na naũthokya nyie nĩtawa Irene Nyamai. Kĩvuĩo kya maũvoo. Tũyambĩĩsya maũvoo maitũ nĩ kana kyama kya kũtetea mavata ma alimũ ma sukulu sya sekondalĩ na imanyĩsyo sya katĩkatĩ, KUPPET, nĩkyamyenda silikalĩ kũnenga ndaĩa ũtwi wa koti wa kũũngamya mũvango wa kũmyenda kana kũmenda asyai kũtũmĩa mũtandao wa eCitizen kũĩvĩa syana syoo fees ila syĩ masukulunĩ manene ma sekondalĩ ma silikalĩ kana national schools. Aineenea kũya Kirinyaga soko, mũandĩki mũnene wa kyama kĩĩ kya KUPPET, Akello Misori, nĩwaasya kana silikalĩ yĩna kĩeleelo kya kũmavata amanyĩw'a kuma mĩsyĩ ĩla yĩna ũkwati mũnini kana ũkwati ũte mwaĩlu ĩvuso ya kũkwata kĩsomo kethĩwa mũvango ũũ nũũthũkũmĩthw'a vate kũkony'a ene ianda onthe mũvĩanĩ wa kĩsomo, mevo asyai na alimũ. Ũu wĩũka kavindanĩ kaa silikalĩ ĩendee kũthingĩlĩĩla kana mũvango wa eCitizen wĩna kĩeleelo kya kwaĩlya ũthũkũmi na ĩngĩ kũmina wanango na ũtũmĩi mũthũku wa ilovia imanyĩsyonĩ sya kĩsomo sya silikalĩ. Kũlilikanwe kana koti wĩkwatiw'e kumya mwolooto mbeange ĩũlũ wa ĩkoani ĩla ĩthakĩtw'e kũkony'a mũvango ũũ kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Maũvoonĩ angĩ meũkony'a o kĩsomo, nĩ kana minista mũvĩanĩ wa kĩsomo Ezekiel Machogu nũteteie nzĩa sya kũĩva fees kwĩsĩla mũtandaonĩ wa eCitizen, ayasya kana wĩna kĩeleelo kya kũkitana na ũlũsani. Eneenea mũsyĩnĩ wa Mombasa, Machogu vala ũwetie kana amanyĩw'a ala maĩvaa fees maitũmĩa syĩndũ ta mbaa mbemba, mboso, ngũ, kĩw'ũ, katĩ wa ingĩ nĩ anini mũno, na kana silikalĩ yĩna kĩeleelo kya kũtũmĩa nzĩa sya matukũ ano kana technology kwaĩlya ũthũkũmi. Machogu easya kana mũvango wa eCitizen mavanĩĩe wambĩĩsya nthĩnĩ wa masukulu ma silikalĩ manene kana national schools, ayasya kũu kũitwaawa mĩio ya kũũngamĩa fees kwa kwĩthĩwa maũndũ aa o monekaa nthĩnĩ wa masukulu ma kaũnti, vala o namo syĩko ta ithi nĩ mbũthũ mũno. Kũlilikanwe kana ĩngĩ mũvango ũũ ũnaũngamiw'e kwa kavinda kũthũkũmĩthw'a nĩ koti. Vala ndakĩtalĩ ũmwe kuma kaũntinĩ ya Nakuru ũnathakĩtye ĩkoani awetete kana ũndũ ũũ nĩ ũte na mĩao na nũũvinyĩĩa mũno asyai ala fees wa amanyĩw'a moo ũũngamĩwa nĩ syĩndũ ila matwaa nthĩnĩ wa masukulu. Kĩvuĩo kya maũvoo. Mbunge nene yu yĩsyokea syĩkalo syayo kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ĩtina wa ũthyũmũo wa ĩvinda ĩasa kuma mweinĩ wa 12 mwakanĩ ũnavĩtie, vala ayumbe meteelwe nĩ wĩa mwingĩ wa kũminũkĩlya na ũngĩ mweũ ũla wĩ mbee woo. Spika wa mbunge ĩno nene Moses Wetangula easya kana ithi syĩĩthĩwa syĩkalo ikwatene mũno vala mekwamba kũseũvya nzama ya maũndũ ma mbunge kana House Business Committee, ĩla ĩkethĩaa yĩũvangĩthya maũneenany'a mbungenĩ. Kũatĩanĩa na Wetangula, ripoti ya nzama ya ũneenany'a wa vamwe ya The National Dialogue Committee nĩyekwĩthĩwa agenda ya mbee vyũ malika mbungenĩ, ayasya kana yĩna maũndũ ma vata mũno kwa nthĩ ĩno ya Kenya, vala ambunge meũkunĩkĩla ripoti ĩno na kũsunga maũndũ ala mekwenda kũseũvĩw'a mĩao ĩngĩ ta nzama ya ũsakũa na mĩvaka ya IEBC, kũseũvw'a kwa ovisi rasmi wa mũtongoi wa ngalĩko ya ũlei na ovisi wa minista wĩna ũkũmũ. O ĩngĩ, yu mbunge yĩlika vo kũseũvya mbanjeti ya mwaka wa 2024-2025, vala nzama ya mbunge ya kĩnandũ ĩkwĩthĩwa yĩkunĩkĩla mũtalatala wa kĩilovia vamwe na ũaany'a wa mali ya nthĩ, na ĩngĩ mũtalatala wa ilovia sya kaũnti, ũndũ ũla ĩngĩ ũũsiw'a nĩ mbunge ya Senate. Kumana na maũndũ aa, yu Spika Wetangula nũmendie ambunge moke meyũmbanĩsye kwĩkala masaa maingĩ ndambũka mbũthũ sya nza na sya vaa Kenya, na vakethĩawa ve vandũ, kana vaumĩla vandũ va kũendwa nĩ ambunge, makakela namba ya ayumbe ala meũtambũka ndambũkanĩ isu. Wetangula nũtũmĩie ĩvuso ĩsu kũleana na maũvoo kana mbunge nĩkũnzĩtwe nĩ mũvĩa wa koti. Ayasya kana vayĩ ĩndĩ President William Ruto waamũkũnĩa simũ o na ĩmwe ayenda ũneenany'a mũno ũvĩndũwe kĩeleelo. Yu mũtongoi wa ala aingĩ na wa ala anini meendeka o namo manengane masyĩtwa ma amemba eũ nthĩnĩ wa nzama kĩvathũkany'o sya mbunge mbee wa syĩkalo ithi kũvikĩĩa na kũendeea. Kĩvuio kya maũvoo. Twisonga na mbee maũvoonĩ angĩ nĩ kana nzama ya maminista bado ndĩnesa kũvĩtũkĩthya mũtalatala ũla wĩna kĩeleelo kya kũseũvw'a rasmi kwa yanya ya aandĩki ma ũtongoi mĩvĩanĩ ya silikalĩ, kana Chief Administrative Secretary, CAS, kũatĩanĩa na mũandĩki wa nzama ĩno ya maminista Mercy Wanjau, ũla ũkũneenea mbee wa kĩkalo kya vamwe kya nzama ilĩ sya mbunge, nzama ya ũtongoi na ya mĩao, nĩ kana mũtalatala ũũ na ũla wĩna kĩeleelo kya kũalyũla mĩao ĩũlũ wa ũtongoi bado no ũendee ũthoimwa nĩ ene ianda, na aa no nginya ĩtinanĩ ũvĩtũkĩthw'e nĩ nzama ya maminista mbee wa kũneenanĩw'a nthĩnĩ wa mbunge. Mũtalatala ũũ, ũla ũkwĩtwa National Government Administration Amendment Bill, wĩna kĩeleelo kya kũseũvya rasmi yanya ya Chief Administrative Secretary, CAS, ĩtina wa yanya yĩĩ kũwetwa ta ũte na mĩao nĩ koti. Ĩngĩ, mũtalatala ũũ wĩna kĩeleelo kya kwongela amemba nthĩnĩ wa nzama ya kũĩthya President kĩthitũ kuma elĩ nginya thanthatũ, na ĩngĩ kũseũvya yanya ya mũtai wa nthĩ wa maũndũ ma ũseseei, ũla nthĩnĩ wa mũtalatala ũũ kwĩkwatĩw'a kwĩthĩwa mũandĩki wa nzama ya nthĩ ya ũseseei ya The National Security Council Secretary. O na ũu wĩ o vo, Wanjau nĩwonekanie aikosoa kĩlungu kĩĩ ayasya kana nĩkyendete ũtee na wendi wa kĩkatiba. Ĩũlũ wa kĩlungu kĩu nĩ kana mũtongoi wa Azimio la Umoja One Coalition, Raila Odinga, nĩwetie kana mũtalatala ũla wĩna kĩeleelo kya kũalyũla mĩao kauta ya ũtongoi wa nthĩ nĩ ũtee na mĩao. Nthĩnĩ wa valũa, Azimio yĩweta kana kũseũvya yanya ya mũtai wa maũndũ ma ũseseei na ũla ũkwĩthĩwa mũthũkũmi wa silikalĩ o tondũ mũtalatala ũũ wendekethetye nĩ ũtee na mĩao, ũndũ ũla ũkwasya to ũkũalyũla mũmbo wa mũvĩa wa nthĩ wa ũseseei. Raila easya kana kũseũvw'a kwa yanya yĩĩ nĩ mũvango wa silikalĩ wa kũtata kũseũvya ovisi mweũ ũtee na mũmbo wa katiba, vala kĩlungu kya 240 kya katiba kyeleetye kũseũvw'a kwa nzama ya nthĩ ya ũseseei ya The National Security Council vamwe na amemba mayo, vala katiba keteele kana mũandĩki kana kawetete kana mũandĩki wa nzama ĩno akoolootawa nĩ amemba mayo. Na yu mbunge ndĩ na watho nongi, ateo kwĩsĩla kũalyũlwa kwa katiba kũvĩndũa ũndũ ũũ. O ĩngĩ, Raila easya kana ambunge na mbunge ndĩtonya kwoloota mũndũ kana kũseũvya ovisi nzamanĩ ĩno kwa kwĩthĩwa ne wĩa wa The National Security Committee kwĩka kĩĩ. Ti ũu w'oka, Raila easya kana mũtalatala ũũ ndweleetye mawĩa ma ovisi ũũ na mwene waw'o, na yu ũũ no mũvango wa silikalĩ ya Kenya Kwanza kũthũkũma tayo ndongoi ya anene ma ũseseei onthe vaa nthĩ ya Kenya. Wendee na ũkwata kĩw'ũ kya maũvoo kuma mĩtambonĩ ya kameme ka NFM, woni wa Mũkamba. Nĩ na ũthokya ĩngĩ ambunge kauta ma kyama kya Orange Democratic Movement, ODM, Yu nĩmamendie ambunge ala angĩ kuma syamanĩ ila iseũvĩtye ngwatanĩo ya Azimio kũeka vyũ kũmũsukumĩĩa mũtongoi wa ODM Raila Odinga kũkwata mbau mũtongoi ũngĩ wa Azimio kũkitĩa kĩvĩla kya ũpresendi ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka wa 2027. Atongoi aa, ala vamwe na seneta wa kaũnti ya Siaya Doctor Oburu Odinga, mũtongoi wa ala anini mbunge nene Opiyo Wandayi, katĩ wa angĩ, measya kana w'onthe ũla wĩna kĩeleelo kya kwĩtya kĩvĩla kya ũpresendi no nginya ekũnĩe maleve akũninĩ ma kura. Oburu easya kana ũtesĩlĩte vala ve mwene nthĩ mũkũni wa kura, ona ũkatangaswa ta iwe ũkookĩlya kĩingũ kya kyama no ũndũ wa mana. Ndeto ila ikwatiwe mbau nĩ seneta wa kaũnti ya Homa Bay Moses Kajwang', ũla ũmendie atongoi ma syama ila iseũvĩtye Azimio kwaĩlya syama syoo mbee wa kwambĩĩsya ũneenany'a wa mũthemba ta ũũ. Kĩvuio kya maũvoo. Twĩkunĩkĩla maũvoo kuma isionĩ sya ndũanĩ kuma vaa kaũnti ya Makueni nĩ kana kavindanĩ kaa mũvĩa wa koti ũendee na kũkũsĩĩa ũvathũkanu na silikalĩ ya katĩ, nguthu ya ma MCA thanthatũ ala mathakiwe kotinĩ, kwĩ mwakanĩ wa 2017 maikonana na ũlũsani kana kũkenga silikalĩ kwa kũya na kũtũmĩa naĩ ilovia sya kĩnandũ kya CDF nthĩnĩ wa ndambũka yoo ya Dubai matwaĩtwe nĩ ũla waĩ mũyumbe ĩvindanĩ ĩsu Mũsimba nĩmavetangĩwa ĩkoani yoo ĩtina wa kũkosekana kwa ngũsĩ, kuma ĩla ĩkoani ĩsu yathakiwe kotinĩ mwakanĩ wa 2014. John Muli Mwenze, ũla waĩ MCA wa ward ya Ngumo nginya mwakanĩ wa 2017, aitũnga mũvea kwĩ mũvea wa koti vaa Makueni, nĩwaweta kana nĩ nthĩ na ateti mena mwamũlo wa kũatĩĩa kana mena yanya ya kũatĩĩa mĩao vate ndĩi. Ũvoo kuma kaunti ya Kitui, mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kitui kya Ĩtheo, kaunti ya Kitui, Rachel Kakinyamai, endekanie nĩ nthĩ ma kĩlio mbunge kĩu kũkunĩkĩla ũndũ ĩseso ya ũnengani wa mbasarĩ yĩthĩĩtwe yĩũtwaĩw'a nĩ ovisi wake. Meneenaa na kĩvuio kya maũvoo vala ene nthĩ matongoew'e nĩ Kyeete Mwanthĩ mekwasya ĩseso yĩĩ yĩthĩĩtwe yĩtwaĩw'a kwa nzĩa ĩte mbaĩlu na yĩendee kũmavinyĩĩa mũno mũno ala methĩwa mathiwe kũkwata mbasarĩ isu. Kwa masyĩtwa nĩ Zakaria Kyeete Mwanthĩ, mwĩĩtu wa Nganangũ kuma Ĩkũtha, Kitui South, Kĩũmbũ. Nendaa kũneenea ũvoo wa mbasarĩ nũndũ wa mĩnenganĩle yasyo. Twĩ na wonzu twĩ vandũ nũndũ wa kwĩthĩa matũmĩaa mũndũ ũla wũkie tene. Saii nĩnanenganiwe na syanenganwa nesa kwĩthĩa andũ aingĩ ala manumaa vaasa nĩmanakosie mbasarĩ nũndũ wa waasya wa kuma vo. Angĩ manokaa na mota maybe ta saa 7, nake mũndũ ũla Vau Yaana, nĩnanengawa vandũ vetawa Yaana sub-location. Nonete kwĩthĩa nĩvethĩwa ve na mavĩtyo ma andũ aingĩ manakosie mbasarĩ nũndũ wa ũselewa. Nake mũndũ ũla wĩ vakuvĩ nũnakwatie mbasarĩ nũndũ wa kwĩthĩa inenganwe na namba, wasya ũinengwa namba 1 o Yaana. Vangĩ kĩtũnga mũvea nũndũ wa kwĩthĩa mheshimiwa witũ Rachel Kaki nũnongelile mbasarĩ inavika 150, na kĩla ve vatonyeka kwĩthĩa kĩla polling station ĩnengwe syayo, kana syayo, wĩkano kĩ polling station kĩthĩa ithyonthe nĩ yaanĩ ene nthĩ ma Kitui South. Nũndũ wa kwĩthĩa inenganwe naĩ, ikwĩw'a ati kyendu ithi andũ ma Kitui South. Kwoou Rachel Kaki ũsisye mbasarĩ wĩte kwĩthĩa nĩsyalũlũlwa mũnenganĩlya wasyo na kana ene nthĩ maanĩwe. Mũthya wa kĩvuio kya maũvoo kwa nzĩa ya ũliku saa 3 sya kĩoko. Endeea na kwĩthukĩĩsya kameme ka NFM, woni wa Mũkamba. Nyie nĩtawa Irene Nyamai.